Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ раттынмӕ бирӕ рӕстӕг нал баззад. Рауагъдонтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны 4000 адӕймагӕй фылдӕр архайдзысты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны. Ӕххӕст бӕрӕггӕнӕн иртасгӕйӕ фӕлварӕнмӕ курдиат балӕвӕрдтой 4164 адӕймаджы. Уыдонӕй 3604 сты ацы азы рауагъдонтӕ, 188 профессионалон астӕуккаг ахуырадон уагдӕтты ахуырдзаутӕ. 303 та ивгъуыд азты рауагъдонтӕ, 21 ивгъуыд аз аттестат чи нӕ райста, уыдон. Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ та сты 48. Ӕнӕмӕнг раттын кӕй хъӕудзӕн, уыцы фӕлварӕнтӕ сты математикӕ ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг. Уыдонӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ахӕцдзысты ахуырады ӕвдисӕндар райсыны хъуыддагыл. Куыд фарон, афтӕ ацы аз дӕр нӕ бӕстӕйы цӕстдарджыты федералон къамисы хыгъд сты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Абон федералон эксперттӕй иу у нӕ уазӕг, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ирон ӕвзагзонынады хайады раззагдӕр наукон кусӕг, филологон наукӕты доктор Гуӕцӕлты Ларисӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз. Кӕй зӕр хорз загъта. Фыццаджыдӕр бузныг, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Лариса, радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй, федералон эксперт фыццаг аз дӕ ӕви уымӕй размӕ дӕр ма архайдтай? Федералон эксперты куыст кӕнын авд азы ныр. Уыдтӕн федералон эксперт аккредитацимӕ гӕсгӕ, уӕлдӕр скъолайы аккредитацимӕ гӕсгӕ мӕ мын бабар кодтой Ёсы хӕстӕрмӕ. Ис ахӕм организаци Рособрнадзор, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ ёй арвиты алыхуызон субъекттӕм, Уӕрӕсейы субъекттӕм, цӕмӕй нӕ цӕст дарӕм, ацы фӕлварӕн куыд дӕттынц ёмӕ. Кӕцы регионты уыдтӕ ныридӕгӕн? Райдыдтон нӕхи Цӕгат Ирыстонӕй. Уый фӕстӕ мӕм фӕлтӕрддзинад куы фӕзынди, уӕд мӕ ӕрвитын райдыдтой Кавказы алы субъекттӕм ӕмӕ уыдтӕн Дагестаны, Кӕсӕг-Балхъары, Хъӕрӕсейы, Цӕцӕны. Фарон уыдтӕн сӕрдыгон ӕмгъуыды Мӕскуыйы. Нӕ иннӕ федералон экспертимӕ, уый дӕр филологон наукӕты доктор Парсиаты Ларисӕимӕ. Ларисӕ, мӕнӕн цӕмӕй нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ хуыздӕр бамбарой, цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм абон, уый тыххӕй ма нын радзур, федералон экспертӕн ӕмткӕй райсгӕйӕ цавӕр бартӕ ис? Тынг алыхуызон бартӕ. Йӕ цӕст дары иуыздыгӕй сывӕллоны бартӕ хӕлд куыд нӕ цӕуой хомӕ, куыд ничи йӕ къуылымпы кӕна, чи дӕтты Йосы фӕлварӕн, Йосы адӕймаджы, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу хатт ӕрмӕст сывӕллӕттӕ нӕ фӕдӕттынц, фӕлӕ уый размӕ дӕр скъола чи фӕци, Ёсы адӕм дӕр. Ӕмӕ сӕм кӕсӕм, цӕмӕй сӕм зулцӕстӕй мачи кӕса, сӕ бартӕ сын мачи хала ёмӕ. Иннӕрдыгӕй та сӕхӕдӕг фӕтк куыд нӕ халой, фӕлварӕн дӕттын фӕтк, ёмӕ дӕр кӕсӕм ӕмӕ цы рӕдыдтытӕ руадзынц, уыдон рагагъоммӕ сын дзурӕм. Хорз. Ацы аз фӕлварӕнмӕ исты ногдзинӕдтӕ бахастой? Ома цӕстдарды хъуыддаджы? Цӕстдарды хъуыддаджы бахастой ахӕм ногдзинад. Ацы аз дӕр ӕмӕ фарон дӕр фӕзынди уыцы ногдзинад. Хъуамӕ фӕлварӕн цӕуа цӕстуарзон хуызы, зӕрдӕхӕлар уавӕры. Раздӕр дӕр ӕй дзырдтам, Ёсы уавӕры хъуамӕ цӕуа ёй зӕгъгӕ нӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ фыст ӕрцыди фӕтк, фӕлварӕны фӕтк чи у, ём, ӕмӕ ёй у ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнӕн уавӕр, ӕмӕ йӕ хъуамӕ мачи хала. Уымӕ хауынц сывӕллоны бартӕ дӕр, ӕмхуызон уавӕртӕ сын арӕзт куыд цӕуой се ппӕтӕн дӕр сывӕллонмӕ иу сывӕллонмӕ хъулон цӕстӕй куыд нӕ кӕсой, иннӕмӕ та зул цӕстӕй нӕ, ӕмӕ сын алкӕмӕн дӕр ӕмхуызон уавӕртӕ куыд аразой, иумӕ кӕсӕм. Стӕй ма фӕзынд ахӕм ног хабар. Организациты сӕргълӕуджытӕ ацы фӕлварӕн аразынмӕ кусджытӕ чи рарвиты, уыцы кусджытыл дӕттынц дзуапп. Ома, скъолайы директор куы рарвита ахуыргӕнӕджы фӕлварӕны пунктмӕ, фӕлварӕндӕттӕны пунктмӕ, фӕлварӕнмӕ, ӕмӕ уыцы ахуыргӕнӕг фӕтк куы фехала, уӕд дзуапп дӕтдзӕн ӕрмӕст уыцы ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ ма йӕ чи рарвыста, уыцы сӕргълӕууӕг дӕр. Ӕмӕ сӕм хъуамӕ кӕсой ӕмӕ сӕм сӕ цӕст дарой сӕ кусджытӕм, кӕй ӕрвитынц, уый хъуамӕ ӕмбарой. Уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ уыцы фӕлварӕн сси тынг зын аразӕн технологитӕй. Ног информацион технологитӕ дзы и, ног программӕтӕ, компьютерон программӕтӕм гӕсгӕ сӕ аразын хъӕуы. Ӕмӕ адӕймаг хъуамӕ ӕрмӕст фӕлварӕндӕттӕн фӕтк, ӕрмӕст документтӕ, гӕххӕттытӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый хъуамӕ ма зона, фӕлӕ ма компьютеримӕ куыд архайгӕ у, уый дӕр хъуамӕ зона. Ӕмӕ къуылымпы ма кӕна адӕмы йе нӕзондзинӕдты тыххӕй. Ларисӕ, зӕгъӕм, фӕлварӕны рӕстӕг рабӕрӕг цавӕрдӕр фиппаинаг ӕви, зӕгъӕм, закъонхӕлд нӕ федералон цӕстдарджытӕ нӕ цы хъуамӕ саразой, куыд ацӕуы дарддӕр хъуыддаг? Федералон цӕстдарджытӕ, федералон эксперттӕ сӕхӕдӕг сты паддзахадон къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ сӕ бон у Ёсы штабы чи кусы, ёсы фӕлварӕндӕттӕн пункты чи кусы, ёсы кусджытӕн зӕгъын, уӕрӕдыд сраст кӕнут, зӕгъгӕ, кӕнӕ кӕд ӕй раст нӕ кӕнынц, уӕд ӕй йӕхӕдӕг хъуамӕ сраст кӕна. Куыд? Зӕгъӕм, сывӕллонмӕ рабӕрӕг исты бастдзинады фӕрӕз, зӕгъӕм, нӕ фӕлварӕн фысгӕйӕ къласы мидӕг. Ӕмӕ йӕ федтой, бафиппайдтой йӕ, махмӕ Мӕскуыйӕ дӕр арӕх ӕрдзурынц, уӕртӕ уӕм уыцы къласы сывӕллон телефонӕй архайы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ фӕдзурӕм уым скъолайы кусджытӕн, фӕлварӕн аразджытӕн уыцы хабар, ӕмӕ куы ницы змӕлой сӕхӕдӕг, уӕд хъуамӕ мах уыцы уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ цы мбӕлы, уыдон бакӕнӕм закъонмӕ гӕсгӕ. Фӕнды ма мӕ базонын, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ фӕлварын цы уавӕрты раттынц? Хъыгагӕн, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр нӕм фӕстаг заман фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕмӕ фӕлварӕндӕттӕн фӕтк амоны, куыд сын аразын хъӕуы уавӕртӕ ёй. Зӕгъӕм, медицинон рекомендацитӕм гӕсгӕ исты сывӕллоны хъӕуы ӕвзӕр кӕй уыны, уымӕ гӕсгӕ рухс фӕирддӕр кӕнын. Зӕгъӕм, чидӕр ӕвзӕр хъусы ӕмӕ йын уӕд уавӕртӕ хъӕуы саразын, цӕмӕй йӕм фӕлварӕн ӕрмӕг хуыздӕр хӕццӕ кӕна, уый тыххӕй техникон ӕгъдауӕй хъуамӕ рӕвдз уой уыцы пункты. Зӕгъӕм, йӕ бон цӕуын йӕхицӕн кӕмӕн нӕу, уыдон мӕнӕ колясочниктӕ кӕй хонӕм, нӕ, уыцы сывӕллӕттӕн, уыцы адӕмӕн хъуамӕ коляскӕйы бацӕуыны амал уа, фӕлварыны кӕмдӕриддӕр ӕй хъӕуа архайын уыцы агъуыстыты. Айдагъ къласы нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр агъуыстыты дӕр. Арӕзт сын цӕуынц сӕрмагонд уавӕртӕ. Сӕ бон ис ӕрмӕст доны авг нӕ, фӕлӕ хӕринагӕй йӕ цыдӕриддӕр хъӕуы акомдзаг кӕнынӕн. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ ма комдзаг кӕнын кӕй хъӕуы ӕнӕмӕнг цыдӕр рӕстӕджы дӕргъы, ахӕмтӕ ӕмӕ сын скъолайы мидӕг хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ахӕм уавӕртӕ. Ӕнӕуый та стгӕ чи нӕ кӕны, йӕ бон стын чи нӕу, медицинон рекомендацитӕм, зӕгъӕм, хӕдзары. дӕр ис уыцы фӕлварӕн аразӕн. Дохтыртӕ куы зӕгъой, ахӕм уавӕртӕ йын скӕнын хъӕуы, уӕд хъуамӕ саразой къамисонгтӕ ахӕм уавӕртӕ. Хорз. Ахуыргӕндтӕм ацы хъуыддагмӕ цавӕр цӕст дарынц, се ргом куыд здахынц ацы хъуыддагмӕ? Ахуыргӕндтӕ бирӕтӕ университеты кусджытӕ дӕр дӕ, нӕ, мӕнӕ ахуыргӕнджытӕ университеты, ӕз мӕхӕдӕг дӕр университеты ирон хайады ахуыргӕнӕг дӕн, ӕмӕ нӕ ректор къорд азы фӕкуыста министрӕй, мӕ хорз зоны ёсы хабӕрттӕ, ёсы иумӕйаг фӕлварӕндӕттӕн хабӕрттӕ цы зын аразӕн вӕййынц, ёй, ӕмӕ ацы аз бавдӕлдымӕ сарӕзта ахуыргӕнджытӕй къорд ӕхсӕнадон цӕстдарджытӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ сӕ ахуыр кӕнынц ӕмӕ хъуамӕ феххуыс кӕной ёсы цӕстдарды хъуыддаджы, цӕмӕй сывӕллӕтты бартӕ дӕр хӕлд ма цӕуой ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ ма халой уыцы бартӕ. Уый фӕстӕ уыцы сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц махмӕ уӕлдӕр скъоламӕ, уый фӕстӕ бацӕуынц магистратурӕмӕ, аспирантурӕмӕ ӕмӕ мах хъуамӕ цавӕр цӕстӕй кӕсӕм нӕ фидӕны ахуыргӕнджытӕм, ма ахуыргӕндтӕм нӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй ацы фӕлварӕн дӕр хорз радтой ӕмӕ хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ университетмӕ мах университетмӕ куы бацӕуиккой, уый ректоры дӕр фӕнды ӕмӕ алы ахуыргӕнӕджы дӕр. Университеты чи кусы, уыдонӕй. Ныр институт дӕр тынг архайы, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр махӕй зондджындӕр уа, махӕй хъӕздыгдӕр сӕ алы хъуыддаджы дӕр сӕ зонддзинӕдтӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй мах дӕр архайӕм, цӕмӕй цӕттӕ кӕнӕм, куыд нӕ бон у, афтӕ ӕрыгӕтты. Хорз. Апелляци кӕй хонынц, уыцы курдиат бадӕттыны мадзал та куыд ацӕуы, уый тыххӕй дӕр ма нын радзур. Ер зӕгъӕм, пункты мидӕг фӕтк хӕлд куы рцӕуа, сывӕллоны зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуа, фӕлварӕндӕттӕджы зӕрдӕмӕ цы цӕстӕй йӕм кӕсынц, уыцы фӕлварӕны, уӕд йӕ бон у апелляци ныффыссын, цыдӕр къуылымпытӕ баййӕфта, зӕгъгӕ, кӕйдӕрты аххосӕй, ёй куы нӕма рацӕуа пунктӕй, уӕд. Кӕд йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуой, уӕд та фыссы ӕндӕр апелляци, фӕлварӕнӕй дзӕвгар рӕстӕг рацӕуы. Афтӕмӕй куыст сбӕрӕг кӕнынц, аргъ ын сывӕрынц, ӕмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, зӕгъгӕ, нӕ. Ӕмӕ та йӕ йӕм ӕркӕсынц ёсты куыстмӕ ӕмӕ йын скӕнынц хатдзӕгтӕ, кӕнӕ йын фӕфылдӕр кӕнынц йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ, кӕнӕ та афтӕ вӕййы, ӕмӕ йын къаддӕр дӕр сывӕрынц, уымӕн ӕмӕ цыдӕр рӕдыдтытӕ ма дзы ссарынц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Ларисӕ, ӕвӕццӕгӕн, рауагъдонтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхсынц, фӕлӕ уыдонӕй фылдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ фӕтыхсынц. Ацы аз зоныс, домӕнтӕ цавӕртӕ сты, дӕ бон цы у зӕгъын ныййарджытӕн? Тыхсын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ, гыццыл уыдоны тыххӕй дӕр. Херсын, куы зӕгъон, ма тыхсут, уӕддӕр сӕ тыхст нӕ ныууадздзысты, уымӕн ӕмӕ ай-гьай сӕ сывӕллӕтты хъысмӕтыл чи нӕ тыхсы, нӕ, фӕлӕ хъуамӕ сӕ сывӕллӕтты аразой, ныфс сын дӕттой, хорз цӕстӕй сӕм кӕсой, афтӕ ма дзурой, мӕнӕ цыфӕндыйӕ дӕр куыд ӕрбахӕссай дӕ фондз баллы афтӕ нӕ, фӕлӕ сывӕллон йӕ зонындзинӕдтӕ хъуамӕ равдиса ацы фӕлварӕн дӕтгӕйӕ ӕмӕ сӕ цӕмӕй хорз равдиса, уый тыххӕй та хъӕуы ӕмбӕлгӕ психологион арӕзт уыцы сывӕллонӕн, нӕ? Ӕмӕ гъер уыцы психолоджы куыст хъуамӕ бакӕной ныййарджытӕ, сӕхи дӕр хъуамӕ ӕрсабыртӕ кӕной. Ницы дзы и ахӕм диссагӕй мӕ тӕрсыны хабарӕй. Ӕндӕр субъектты уыдтӕн гъер Мӕскуыйы нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ сывӕллон бацӕуы, къласы рбады ӕмӕ ныггуыбыр кӕны мӕ цыдӕриддӕр зоны, ёй ныффыссы, нӕ йӕ хъыгдарӕг нӕй, нӕ йын ӕххуысгӕнӕг нӕй, уӕлдай ӕххуысгӕнӕг, ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ равдисы. Махмӕ дӕр хъуамӕ афтӕ уа. Ӕппындӕр ма къуылымпы кӕнут ахуыргӕнджытӕм дзурын ӕз ныртӕккӕ. Ма къуылымпы кӕнут, фӕлварӕнмӕ уын чи бацӕуа йодоны, хъулон митӕ дӕр макӕмӕн кӕнут, зулцӕстӕй дӕр макӕмӕ кӕсут, зӕрдӕхӕларӕй арвитут уыцы фӕлварӕн, фӕлварӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр цы мбӕлынц, цы сын ӕмбӕлы, уыцы баллтӕ райсдзысты. Раст ныхӕстӕ, Ларисӕ. Бузныг, нӕ студимӕ нӕм абон кӕй саккаг кодтай, ма нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдыл иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕ студийы уазӕг уыд Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ирон ӕвзагзонынады хайады раззагдӕр наукон кусӕг, ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазмӕ цӕстдарды федералон службӕйы эксперт Гуӕцӕлты Ларисӕ. Ныхас кодтам, иумӕйаг паддзахадон фӕлварыны рӕстӕг цавӕр домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй.